Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi rasulillahi ajma'in. Amma ba'du. Para pemirsa di sana, di rantau maupun di kampung, pada kesempatan kali ini kita akan mencuba mengungkai teknik silik atau garak langkah silik nan tersimpan di dalam rumusan pakaian. Serupa nan Allah hacok kita ketengahkan bahawa silik merupakan rumusan dari pengetahuan dan pemahaman leluhur Minangkabau dan dirumuskan dalam garak langkah wujudkan sebagai bayangan wujud asli kepribadian Minangkabau. Jadi untuk bisa mengetahui silik secara lebih dalam, maka kita perlu mempelajari adat dan budaya Minangkabau dari segala sisi, dari segala lini, sampai segala sesuatunya saling menjalehkan satu sama lain. Dalam kesempatan kini kita akan mencari teknik rahasia yang tersimpan di dalam rumusan pakaian, dan dalam kesempatan kini kita akan membahas tentang baju. Baju dinarasikan dengan secara langkok di dalam pakaian ini mamak atau pakaian penghulu Minangkabau. Narasi ini menjalehkan baju hitam gadang langan tasensiang tak pambangi, bukan karena dek pemberang, tapi pangipeh hangek nak dingin, pangikih miang di kampung padindiang bala maimpok. Si baba tanti timbah balik mengelik mantang tertutui jahit pengkalangan. Tando mauleh hindak membuku membuah hindak mengasan. Lawik ditampuh tak berombak, padang ditampuh tak berangin, pandai magak magihkan. Langan bamilik kiri kanan bamasih makap ke amasan. Laweh barapik jonan ketek tanda orang gadang bapangiriang. Indak basaku kiri kanan pantang menyimpan menyuruhkan. Jujur amanah laye batin indak menaruh sipek dandam. Bananan indak tersembunyi. Lihi na lapeh tak berkatut babalah sainggo dado. Urang basipek lapang hati. Alam laweh padangnya lebar. Tak runtuh gunung dek kabut. Tak karuh air dek ikan. Sabar jorilam martabatnya. Tagangnya maleo-leo. Kanduanya badan tiang dan tiang, baik manih pandai malulu, elok buruk pandai menyimpan sinan rasio kebasaran. Itulah narasi yang menjalehkan tentang berbagai isyarat nan tersimpan atau dirumuskan dalam pakaian kebesaran pemimpin Minangkabau. Secara umum, nilai yang dapat kita ambil dari rumusan tersebut sebagai generasi Minangkabau sangat banyak. Di antaranya untuk teknik silik, kita akan cuba mengurai seketik demi seketik. Pertama tentang kalimat yang menjalehkan baju hitam gadang langan. Langan tersensiang tak pembangih bukan karena dek pemberang, tapi pangipeh angek nak dingin, pangikih miang di kampung pandindiang bala maimpok. Artinya dalam garak langkah silik sebagai teknik bela diri, siap mengambang balabeh, menyelesaikan persoalan, siap jo kesiapan, langkok jo teknik hasil latihan jo pemahaman. Nak jam merebak cakap banyak, ditangkuk tenjunan basera, dikunci simbek nan jodongkak. Jan lebar cakap jadi bala, nak jan menggata tangka di kampung.
siap jo segala kemungkinan bak andaian orang rumah gadang tak badin biang mancik si kue ndak lalu bak itu memaga kampuang jo alemu kadim disarahkan kanan satu. Selanjutnya si bawa tanti timbah balik mengilek mengelimantang tatutut jai pengkalangan artinya jo cadik langkah dibuka jo strategi cakak diurat jo jangko teknik diungkai garak nan alwih tak tabaco membuhu indak membuku mauleh indak mengasan garak ringan jo keseimbangan manggari jo keteraturan lawik ditampuh tak berombak padang ditampuh tak barangin arih memoco keadaan pandai magak magihkan bak itu garak langkah sileh Minangkabau. Kemudian langan bamilik kiri kanan bemisih makaf keamasan makasudnya pandai menjago lebih jo kurang tumbuk nan indak karihame katiko mencalik ukue jo jangko simbek nan indak kue bana katiko mencalik umpan kok kagawa laweh berapi jonan ketek tan orang gadang bapangiriang ba itu langkah garak langkah silek Minang tumbuk baranak jo siku patah bair yang jo kunci bagarak tak lupa diri sinan hakikat bela diri indak pasaku kiri kanan bapantang menyuruh mandoan artinya kok tibo cakak basosok indak lari dari galanggang patah sayok batung kek karut paruh bapantang keok di galanggang sangketo usai cakak salasai indak menaruh sipek dandam jujur ramanah laye batin di sinan terletak keikhlasan bananan indak tersembunyi. Selanjutnya lain lihinan lapih tak bakatut babalah sainggo dado artinya di dalam silek indak takui mengatakan dan menegakkan kebenaran gunu alemu untuk mengetahui gunu silek penjaga diri urang basipek lapang hati alam laweh padangnya leba indak runtuh gunung dek kabut indak karuh aye dek ikan sabah jorila martabatnya artinya ketenangan dek keyakinan menggarak jo sesuai jo keadaan menggelek baswo jo tantangan dan bungkuk mangkanan saruang dibarih mangkanan pai capek tapek sesuai keadaan sipeknya tagangnya maleo-leo kanduenyo badan tiang dan tiang pai manih pandai menyimpan sinan rasio kebasaran artinya garak nan menjago gari nan marupo malayekan jantan yo batinonya mencaliek jo kearifan memandang jo pemahaman bagarak jo kebijaksanaan cakak usai tugas selesai bananan satu menilainya lahir silek silaturahmi batin silek mengana diri. Itulah sekilas dan dapat dipaparkan dari rumusan baju berpakaikan sebagai pedoman kehidupan. Kok le pandai membaca nan tasure arih menyimak nan sirek mengkok nampak nan tasuru dalam tujuan pemaparan dalam semoga bermanfaat untuk kehidupan sesuai kebenaran dalam petunjuk Tuhan. Amin ya rabbal alamin. Demikian sekilas ambonan bukan cadik pandai ilmu di Allah tersimpannya. Kok gawa tolonglah bilai tanda orang tua saandiko. Cupak panuh gantang balanjuang sukatan adat orang Minangkabau. Jo maaf salah diambuang ukur jojangko kok terampau. Demikian wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.